Бу күннэргэ Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр 700 киһилээх Эбэ түөлбэтигэр күөх төлөн уота киириитин үөрүүлээх тэрээһинэ буолла. Түөлбэҕэ биир бастакыннан 81 саастаах ытык кырдьаҕас гааска холбонно. Сиһилии улуустааҕы коллегам Роман Дмитриев сюжетыгар көрүҥ. Үөрүүлээх-көтүүлээх, айылҕабыт барахсан биэрэр күөх төлөн уота Бэрдьигэстээхпит нэһилиэгин ылытар саамай дьоһуннаах күнэ үүнэр кэмэ кэллэ. Бу курдук алгыһынан Бэрдьиэстээх 700 киһилээх, биэс уһун уулуссалаах Эбэ түөлбэтигэр күөх төлөн киириитин үөрүүлээх тэрээһинэ арылынна. Чахчы Бэрдьиэстээх олохтоохторо дьиэлэригэр гаас уота умайарын кэтэспиттэрэ ыраатта. Ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларын бүтүүтүттэн саҕалаан, 2000 сыллар саҥаларыгар улуус киинигэр гаас кэлиитин туһунан кэпсэтиилэр бааллара эрээри, оннук маһынан оһох оттон, кэлиҥҥи сылларга сорохтор хата киин ититии ситимигэр холбонон, күн баччааҥҥа диэри сылыттынан олордулар. Былырыыҥҥыттан саҕалаан уопсай ситими тардыбыппыт Бэрдьигэстээх иһигэр низкэй өттүн уонна высокай газопровод ГРП-лары туруорталаабыппыт, газорегуляторнай пууннары уонна билигин буоллаҕына туоҕу опрессовка бара турар, кыра недочеттары устраняйдыы сылдьаллар подрядчиктар уонна билигин буоллаҕына социальнай газификацияны эмиэ хитимҥэ холбуу сылдьыбыт ыаллары. Бүгүҥҥү күҥҥэ бөһүөлэккэ Пымка, Дырсуу, Ымсуо, Заречнай түөлбэлэрин, сорох уулуссаларыгар гааска холбонон олороллор. Гаас киирбит ыала кыһыннары-сайыннары эргиччи талбыт температураларын туруорунан дьиэлэрин сылыттан абыранныбыт дэһэллэр. Төлөбүрэ да сөбүгэр буолан дьон биһирээбитин биллэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ второй пусковой комплекс бу этаптарын холбонуу үлэтэ ыытылла турар. Бүгүн сүүс бүгүҥҥү күҥҥэ сүүстэн тахса ыал холбонон олорор гааска салгыы оттон холбонуохтара диэммит биһиги миэрэлээхпит. Ол эрэн нэһилиэкпит аҥара билигин билигин даҕаны бу гаас ыстайаага суох олорор. Онон үһүс пусковой комплекс диэн бу конкурска бэриллибитэ. Проега баар. Ону этэҥҥэ буоллаҕына үлэ саҕаланыа диэммиттэн биһиги эрэллээхпит. Эбэ түөлбэтигэр биир бастакыннан үйэтин тухары улууска харах бырааһынан үлэлээбит Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгунугар 81 саастаах Татьяна Федоровна Авакумова дьиэтигэр күөх төлөн уота умайда. Газ оһох хайдах холбонорун ымпыгар-чымпыгар диэри Сахатранснефтегаз Горнайдаа салаатын исписэлииһэ көрдөрөн биэрдэ. Звездочка бар дии. Бар. Бу звездочканы бу манна бэлиэлээх. Бу бэлиэтигэр кээмэйдээх онно туруорабыт, баттыыбыт, баттаан тураараммыт запальнигын уматабыт. Запальнигын диэн ханна бар? Бу кыһыл кнопка бар. Онно уот кэлиэхтээх. Уот кэлиэхтээх манна. Убедись гынаҕын, ол онно күөх күөх уот умайда. Күөх баар, аха, күөх баар. Аха. Умайда? Умайда тайым. Умайда. Эҕэрдэ! Татьяна Федоровна бу дьиэтигэр 1991 сыллаахха киирбит. Дьиэтин уопсай иэнэ 73 квадратнай метргэ тэҥ. Газ киллэриитигэр субсидия баара абыраата диэн саастаах киһи сэргэхтик үөрүүтүн үллэһиннэ. Бу газ киирэригэр мин наһаа үөрэбин. Субсидия биэрбитэ государство 117 тыһыынчаны. Ол иһин мин саамай сөптөөх диибин бу газ киирэрэ тоҕо диэ кыһын, кыһын да ичигэс буолар, сайын да ичигэс буолар. Онон эрэйим бүттэ диибин. Ичигэс, дьиэм ичигэс, сылаас буоларыгар наһаа баҕарбытым. Ата дьиэҥ иэнэ төһө улаханый уопсай? Мин дьиэм улахан 73 квадратных метр. Инники центральное отопление олорбут. Инники центральное отопление олорбутум. Оҕонньор өлбүтэ 13 сыл. Ол иһин мин наһаа эрэйдэнэр этим. Субу курдук күһүҥҥү тымныылары көрсө күөх төлөн уота дьиэлэргэ умайан, кыстыгы этэҥҥэ сылаастык туоруурга эрэли үөскэтэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.